tun tum chu lom thu soi ka duwa nizan lama khan post ka siamang ka ti zet na ka tu mai ka tlai ta ka wangin post mumal takin ka siam thei talawa thon thu thu ma hian da tamaila athat karinga boneram dai channel hi kum khatle achan ve ti hian kan kalpui ve me kania chuti line nimina khan silver play button awat kadong ve lau maya hei then kha chuan in riat thiam ngal mai rualin then kha tan chuan silver play button chu enge ni po chu achiang le ta chuang lova kawang khan tlem kan soifia palok bokonga silver play button kanan ti hi subscriber nuai khat nei china hian a claim ve theya chu mizo zinga po hian dong anom ve nual towa chuti rualin katana alom ombik em na kha ala om ve le a soita kan khan hei channel hi kum khat er or kanan ti chho ve chawania tin kan content hi kan huam chine hi azim em maya ti hian pasal tha thon thu kan chiar ani deuh tlonga video mitti tlaile ayan tur chi lampo kan da ve ngai lova chuti laya subscriber nuai khat nei hi ka be se phak lo le thleng ngai lo tura ka ngai ani tak taka chuwang chuan heng zong hi keima theina ni lo ti ka hrie he channel lo subscribe tu te in zara liu he awa thi dong the kani wangin lom thu soi lova han ngoi bo pui ngot mai kha ka ui no dewani ole aselu tuk lo nan thon thulama kalila thawme kok wahai then somli le pasarina ziak tu emlu sei palian pasal tha thang lian le dar to na te chu lalding le veya chuan an hon ding nga zata kolte po chuan a kol nam chu awai chuak war viau mai chuti lai chuan pasal tha thang vel le bual kunga chu anlo in machon taran maya thantlang pasal tha bual kunga hi alianin in zo hle maya chuti line chamtlang pasal tha in malbe thiam zia chu pasal tha than puya hian a hre chiang mani bol ranga chuan kol nam chuan vai chuakin a ke che bremin a che dan chu amak hle maya pasal tha tam zok hian an ke hi an che brem ma sa thina nia zuang pa kol nam thang vela om zon vela han vai vak chung chuan lea chuan a tum le chat thina thang vela po chu lo in ven pa chuan a tol hon mai hanen mai chuan cham tha zok tu hriat thiam har hle maya pasal tha bol kunga chu a chung nun mel zok deuina langa a che dan hriat thiam chu a har viau mai munom hlema se thlir tu chu an nei tam lem lo mani sahim nana in ven mai baka melma te lo vaw sam chu tu tan po ti mak monia pasal tha thang ngilawale ai moi te po an chena hle mai ari khian an ri mar reng maya thantlang lal te chu tlangwal rual khat chuan hne tak chuan lo vengin ma se thui chun tol thei bi khau lawani herzol lal chuan ding taka panin kolte teu chuan an lal kal tur chu an lo vai ko ve zel boka ma se thantlang lal bula tlangwal ding te hi belwal wala wal satlia chu an ni hau lawani tlangwal ral be thiam tak le in veng thei ve tak te an nia melmalam chu an hekta hok ti chuan pasal tha ral to na chu ron tlanin kolte te ma chuan a ron lut ve chat maya lal veng tu te chu thia tu mani pasal tha thang ki male ai moi point an ron zui ve ngala ari khian an ri ta char mai le lal veng tu te la chu an lo doi lo na samaya an lo chang let ve chat mai le ma se vo big pasal tha te bula chuan tu ma hi rayan ding thei ngai lo ani pasal tha thang vela chuan abi tumpa che dan chu hre thiamin in her kualin nget zet mai chuan a pena dinglam le veilam atang chuan amilulak chem chu vai chuakin pasal tha bul sang po aril ru boi ve hle mai atol har maya
tuna chuan ain veng thelo lek to ni chuta rang taka tolpa chuan bolkunga chu thing thri thut maya chuti pa thang velangal zon vela kol namarun vai chuak chu a hlau om kher mai thang vela po chu aper hian a person nol maya tlema ake chu achan tre pani chuta rang takain herrem pa chuan bolkunga lama chuan a dok chuak ta zok mai achem chu sang taka chuan lekin atum chu thlak le thuta adul nem zona angila han vai zet zong dan ngai na om talo thantlang pasal tha bolkunga chu anging loi maya ek thot pa chuan a pum chu dom ta wang mai alu leivit zong chuan a thinglu bul tluk ta dop maya chamtlang pasal tha po chu han thove hakin amachon mek pasal tha chu de khirati ve hle mai a hup tu zok tan zong du to ka chet lak thei ani miau maya anding chang le nge thin heti lai hian herzol la le pasal tha thang lian ate chuan mel malal te bul chu an lo thleng ve to a pasal tha sai za ma ho chuan lalveng tu te chu an lo thal miel maya than puela chuan silai so mek te chu thalfang hi alo don tir nal boka mel malam zinga ding thei chu sapui ti thai tham lek an nita chuta herzolal chuan thantlang lal le upakhar te chu han enin inin pedon nge chemsena soi felin du zok herzolal hi ain ring renge chiang fia fak le haider thei hau lo chuan atia herzolal hian thantlang lal te hi thisen chu asakher chu adu to lova nakin zela achan chin an soi huna laltam takathat anti tur hi adu lawani ma se thua soi fel thelo til hi om vele tlat thina thantlang lal chuan an tlangwal te tlukim trep to chu han enin abula chuan upakhara le thura te chu kolnam hum chung chuan an lading kak ve har maya tuna chuan tlangwal nungdam chu pathum chi an nei to ni herzolal thu sei zo chi chuan thinrim takalo changin idu danin soi felila enga nge hei chen min chimi tura inron tho chuani tharum chuan min hne poni ma na ma se kan tlom don hau lawani tirole tin lo changa a mela chuan zam na reng alang lo a thi thleng chuan tlo matum lo bur maya abula upa tela chu rinom takinan lo selu phan nge ve tlur maya herzolal chuan thantlang lal chuan en wangin a chemken lai chu an hum nget sota aril ruero chuan thisen chu tumna nei lem lo chuta ron tong chuakin thanglian heti lama hen ron chom chho teule lal thisen chuanan chuan ango deuh ma ni mutunom don lo tlat mai kan in biak na thu zirin kan kalmai niang chu tinain herdai maya pasal tharwal chuan an hual ngal thap mai eng tiang point tal ma se an sutlang zo don hau lova zo pui khalam pan chuan an pen chuak ta pasal tha thangki mate chuan ma hruain tlangwal alin chan bel tameu lo chu an lom ve hle maya nin van lai zol pel hret nu chuan zo pui tlang chuan thleng ta mi pui te chuan than tlang lal le au pa te chu an lo mudu hle maya zoite te chuan an phun sep hloma tongrin ngam chu ani to tlat si lawani herzolal hian than tlang lal le upa te hi tlom chikima tloma du wangin biakala tum hau lawani zo pui lal ina chuan a lu san ta dai maya thantlang la le upa te hi zolbuk tu la chuan an veng thunga an ring mit lem lo na an veng uluk viau mai chu ngot po chu thinrim na tham hi ani tlat to ni tlang tina thang chuak hat khop pasal tha te chu zo pui lalina chuan an thu thap maya ra pui chung sanga zo pui lal bel pui chu an ta nei ta viau mai ai moe chu a phur berbera chuan a tang le to a pasal tha sai za mala chu alo phur thiam bok nen a thuan lak dan po thlo pui ro rel ang chu ani ta bik lo
chuta herazol lal chuan pasal tha te hne na chuan in bula ka soi chualo kamit meng le ka thinlunga om si chu kalom na hi ni englai main herazol tlang hian angil to ngai lawang cheu tin hei hi hrengreng ula dam takin khuwa kan lu tanga intan herzol lal hi ain hongreng donani phokhat tromin atul huna chuan kan che chuak zel la niang chu tuna maba kan na nei chu len tlang le zuk bual anita buang theu kholam po hian tlangwalan nei to lova thisen kan chuana sama ma ni na langta ke ni lam la chan na kanin chan na sa he chimle marin do na hi kan thla te thlengin kan la soi don ani inzinga ral ka bo thei hi kalim ema khaile pasal tha teu than tlang lal vu thanga khu engtia ti nge kan du le kama chon re hau lova chuti rualin akhua ten lal huai sen chua an chua tur hi kangai dan ani lo mai chawani an ti chuan apui thu tariau maya chon tui mi kol chuan lalpa alan dana chuan thuan nei tumaningat maya mihring hian tlom dan hi chikhat chau kan nei lova kan taksa tlom hnu po hian kan thinlung chu atlom lo thei tlatani amairo chu thinlung bera tlom to chuan kan zor zan maya hei hi ke poina takin ka tong to ni tuna po hian an thinlung tlom kan tumani chuan aupa tenen khon then sangang u anupa te khu daya emo an hu pha lo tura daila labiak ri lo po atha zo ka nge ahan ti chuan pasal tha sai za ma po chuan chu zong kapom zong takani amairo chu lal khu alu lul hle dona amak pa tur le atlang walte achan treu to nia atana hluber chu akhua chau hi ani to nupui fanaw nei ve nge karinga chuta tanga kan kar thiam dana zir chu ani to mayang chu ahu purom chu karing hau lawani alo ti ve khu maya pasal thala tuai deuh te ro chu an tong chuak ve lo thunga thangza po chu lo in rolin lalpa ke chu chimi zel mai hi ka du ni mi ring thinlung hi zong ain lum let ma maya kan lam hoya mi tan siele mai hi ka ring ani kan paite unaw tenen hian vaw nim thami yang main an pong le hian ka ring tlatani aron ti vele tlat thunga thumum chu nei har ta viau mai chuta pasal tha rang khu ma chuan lalpa fu ke kim loin daila ti nia atlom zot mayang chu ke ka ti hre hau lawani o hei tlang thanga te pon omolom le an ti chuan an rita hak maya tuglo mutlu har chu ka thlok thut thu do na ang viau mai chumi nu chuan lal chuan ti hian thu chu akhai khom ta ni in soi kha adik vek mai athaber tur don thiam hara tuna chuan ke ni lampo hian ha dam kan mamoa muangin han ha dam phot maila mairo chu lareng thungila thange thlapo ala bial em hleinem le ti chung chuan vai bel chu apak muala athu chu an pom tlang ta ni nge turani han rot vak ngai na po an hrelo tlang ani zo puilalin tuala tang chuan pasal tha thangki ma chu ron chuakin tlangwal te chu khomin than tlang upa khara le thura chu tring mit chung chuan an kai chuak ta dai maya mangang zet chuan an thlir liam ta pasal tha thangki manaw te la chu bengong biak ang hlau mayan nia than tlang lal po amang ang ta hle mai herazol lal la chu aron in lan le du to hau silo mangan na chuan chum puyang chuan atuam ta mep maya chuti lai chuan ni point liam zai rel ve ta zo puin la ten en rel suwa tlangwalam la chuan sesa chu an lo so ngor bara pasal tha te tan ar pui tui lai chu an chum sak lu bok nen zanri bar chu aphurom le ta hle mai huna kal zela
lu sei vok tal huna po chuan than tlang lal chu tu manan la belo ama po chu angoi ngal to maya upa horon hruai tu pasal tharwal khat tela kha an laron le thau lo mai le ngal an kholam chu an vanuang ti mol chu hlau to ni khuati tura nei lawani ngat zongin atan chuan dam chan tur om to don silawa zante tlain arsi te po an herta boy mai marlam pasal tha te hian ven himna an uluk ema engthil ma chu mu mayan tumlo zamni aliam le ta pasal tharwal khat po an ron thleng le towa zo puilalin chung po an ri le ta dar mai thulom om engemo an nei ni nge chuan alanga pasal thaliam nei tela chu rin phak bak chuan an dam chaka tuk thuan ten bar kham chuan than tlang lal vu ta chu tlangwal rual khat chuan ron hruain lal tuala chuan an da chuti pa chuan akuta kol hnam hriam tak an petel boka chu vele pasal tha te chu ron chuakin herzolal po chu akol hnam nen chuan aron chuak ve ta than tlang lal ma tak chuan in ring taka dingin amin meng fia zet chuan vu ta chu han ena khaile lal kanin ma chona hun ta min do tura ron pen chuak ini wangin kamel ma inia in khuwa thleng ron lu chu tum lo mai la min do turin ron pen chuak tlat mai sia chu wangin heng thil hi kan chau chu ve a ingai mayang miang ti pa chuan a kol hnam chuan hum nget sota than tlang lalla chu azam hau lo mai a kol hnam lek pa chuan enga nge hei chen hi inon kalni kamak pa ni mai tur la chu pial ra la in tir liama chumi nu chuan apa po in tir liam bok ani lovem ni muang le omte in ron mertel zel hi zong kadem chewani ti pa chuan a kol hnam chuan ron vai chuak ta fuwa maya herazol lalla chu asirlama chuan lo in son thretin in her kualin an chang vele nga zata than tlang lal chu atol ta hon mai le chuda thin rim zet chuan roni her lein kun pa chuan thang lu rangal chu hloya han tuma ma se thang lu ra zong ral be mi pasal thang angania khoi fu chu har savia wangle lalin tuala khokhat lal le lal in be chu puitling le no pang nun chan in zirtir hi an ang taber zoka herzol lal chu na kol nam chu an vai tak takale than tlang lal chu athove hok mai amal le aban bul chu asen duai toa chumi nuwa herzol lal in ron nor le ta ka chuan a thing thi tarop mai le chuta harsa tizet chuan herzol lal chu ron enin an soyang nge chu lo ni le iti tur chu hanti fel ro khai ma se hei hi ka nge nang che ka khua le tuite chunga khan za nga yang cheu ti pa chuan leilam chu abi tangar maya pasal tharwal ho po chu lo ngoi thapin herzol lal po chu angoi ta wang mai khua wang ron kal tange yani chuta herzol lal chuan dar to na chu han mel zawin ani chu dailama chuan a liam ngala chumi nu chuan pasal tha thang lu ra chu in herremin than tlang lal hne la chuan ti hian a tia vuta thote le tuna chuan thi sen a luang tam ta i khua chu nangma nge hiani opang chu le amai ro chu kan kholam hoi hian in mitin se to tura ni lova chu i hriat reng angai thung don ani in rem na hian thil tam takati theya keni po hi kan du wanga ron ar ko chuangot kan ni bik lawani kan khua chimi tum tu te kan ron le tani zo ka sin an ti meu chuan than tlang lal chu ameng bial ko maya athin lung chu makti na chuan a khatani herzol lal hian a du chuan a lu chu ala theni ti chu a hrachiang ema tin chimlaman nor du wang hrimemo ati laya an khua zugrun tum tu te an nor let na ni ti han hriat phei chuan thil tru lo taka aring rolin anun na hial po achan man tre pani ti te thleng chuan a ngai tua
herazol lalla chu lo in her makin alo nung chon ngal mak mai sia chu da muang chang chuan ron tho chuakin kha min lo hre thiam la chimlamin nor du wanga ron lian ta nin an soi chewa chu ti line ika tanga ka thu hriat chu avadang cm keni chuan thu chiang hrelovin kan lo nor le top cheu ti na la ni han ti chuan herazol lalla chu angoi muk to mai sia chu ti lai chuan pasal tha chun thanga chon tuimi kol chu ron tong chuakin thil kaldaneng kim mai chu abulte tang chuan han soi chowa farzol lal savunga thil ti dan te paite pasal tha thlenga an khom dan te han soi chho char charin aha hu kai chuan han shut le thuaka chuta zet chuan than tlang lal chu shom ti na chuan khat to ni nakin dewa chuan opa thura te po anon thleng ve ta chuta than tlang lal chuan lalpa kan chungai za ngai na hi kan hil to ngai lo wang le kan nun nai zuwa wang hian kan lom tok mani i khuate le itan rol puite chunga po hian kan rin omang ti hi kan tiama cheu ka khomi te hian in lam hoin siaman lek to top lo wang le tuna zong tharui mai nilo tlom chikimin kei tlom aya thi thlang thin hi min tlom ta ni kan lakain thil phut po soi ula kan ti thei china chuan kan tlan chedon hau lawani in pha nuai tak chuan han tia ani renga than tlang lal hi tlom aya thi thlang ngat thin lal chapo ve tak ani thina chuta herazol lal churon in herremin ti hian a changa eng ma thil dang kan phutin kan ngiat love hein do na hi top se thi sen hi farbel to su se lusei nam te kara nam le na insam na hi re sela chu kan du berani thlang tla ho kan nia tuna chuan chakpoi ra le paite lamte thlang kor vai te inor ho jok te ngu khai hetia u naw thla khat dulian tong mang theu kanin chem ha reng zongin namdang tan ne kan olu tuk do ne tuna chuan tang rual tham lek kan om to ni a han ti meu chuan than tlang lal po chu alo i ve hle maya paite khuwa enga maza chu athurol pui thin ani sia chuta herazol lal chu han hoi kualin zo pui tlang lal nu hi ron troi to ro le than tlang lal po kha yu pa tenen minon zui ula tin zo pui tlang lal ina chuan an lu ta zo pui le hriang zol mi pui te chuan herazol lal che dan chu makan tin an ngai sang hle mai thi mai to tura in ngai te tan po ni thara chu ka ni tangot mai sia an hriat thin anga lal nun rong tak chu alo ni hau lawani zo pui tlang lal in chunga chuan marlam pasal tha te chu an thu thap to maya than tlang lal le upa te zo pui le hriang zol lal nu te anu pa te nen chuan an ron tel ve boka chuta chon tuimi kol chuan thubul han tranin in hriat ang khan farzol lamin herazol khuwa hupan tuma wanga heng thil zong hi lo thleng ania thu chiang threm hasa ni ula chu a thamai turania tuna zong buang theu te lungpher te le lunglian khuwa te po ti tham anom talo nangni chu kanlal hian in chunga za ngai ni athu soi tur hi uluk takin lo ngai thla ula kan laka ani lo zonga riru puin omani chuan kan chimi barang cheu fia faizet chuan a han ti masa chuti lai chuan herazol lal bula chuan pasal tha thang lian a po chu alo thu ve ran maya than tlang lal le upa te chungun tak chuan lo enin chuta herazol lal chuan ti hian atia tuna chuan he thi sen luan na hi ti top kan duwa ma se in la kham lo ani poin kan chun zom pui thei reng cheu ti hi lo hria ula atul chuan chak poi kan nor anganor mai cheu po kan hre lo ani voin hian he khuwa hi kan chua san to dona chumi ma chuan in malam hun rel pui cheu hui kan ti turani than tlang lal hi tuna hian zui vek ula aup na hnuai hian omang cheu mun khata inom lo zongin
negral vek in ni dona tin kan silai man sa te hi kan khom vekanga thi le dar po hi kan lang chu chu heng tlang than pasal tha te hian anin sem don ani kong laka kan ei tur se sari kan kai bokanga chu chu rem ti lo in omem a han ti fak ta ka chuan tu ma nial tu nom lo upakhara chu lo tong chuakin herzolal hi ralbo mi le ramzau du mi nin kan lo hra thin chea lalnun rong takani e anti boka ma se he tiang reng ro rel thiam le ma thlir thui lal hi kala mungai lawani lalpa izang ene dong tu te hi kan vani hlo tak em ngalfi min damla nang hi zongin idawa piang hi hneang ti ka ria palian namro puina ni i chua tirani e kan thla te poin palian lalram chanchin le thla te anna soinge donani lom tu soibak chu hanti thei kan nei lawani e hanti ta ka chuan lalnu te lampok lo tong chuak chu anom ta lova chuta herazol lal chuan vuta hena chuan ani chuan lalpa kan kala hun don ta e tuna chuan hriang zol buang theu le zo pui tlang te hi ikuta anom ta lalfing tak inia antan ro thatakin irel sak don nia tuna chuan kholian tak in ni to dona thuilak thiampo angai viau donani thu chiang lo kan hria te le kan hek tlang ani e kan tlang wal te hian an laron tlo fo don cheunia tin hein do na hian atha zong in kan nun min her puimol te se keni zong tuna chuan kan liam to nge tia tho chuakin pasal tharol ho po chu an pen chuak ta hanin chel chila chu ni hek lo le than tlang lal le upa te po chu an ku chilo hoi ve ta mai maya laro pui takkal liam tur chu thlirin ralak sumpo an nga viau mai herazol lan hriat dan dik lo lutuk te chu anin dem ru hle to maya pasal tha thang lina te chuan an u thang ku ngan zat na lai te chu lo thir wangin pialea chuan an tong le ngai don to si lova an sul nu le truan na tlang te chu anan thlir chuan an thin lunga chuan a lui to ngai don lawani herazol la le pasal tha te chuan khuwa chu chua sanin pasal tha ngen mudong te po chu amai chuan an tha thama zo ke mo ti mai turani pasal tha thang lian e ro chu zo pui tlang an hlat tel tela au ku nga ngai chu zual ta tel mai le ani chawani lo herazol lal po chuan upade nga te pasal tha thang ku nga te achan chu hreoma van ti tak em ruak tariau chuan in hriain herazol thlen le chu ale lam zong chuan an hre ve viau maya serzol mi sang ai moi le pugli mi sang ral to na ti lo chu fiam tu han zep thei po anom to meu lo ani signi ni to wangin thui tak an kal thei bik lova riabuk sualna turem chang te chu zongin pasal tharwal te po tlem chuan an nun phung chu azang ta deuh ni na lang korte kam ti thana huna chuan riabuk sualin an buai tamap map maya tlangwal then khat chuan eilo relin pasal tha thang vela le anaw te chu an tangkai viau mai chuti lai chuan hring nun hun bi hril tu zanlam ro puina po chuan a hmun ngai chu ron lu le toin a khon bol te po chu an kim viau to maya pasal tha te chuan a ming chuan ral veng chu da in ma taka chuan an muta hloma thanglian a po chu lalbula hlir chuan a ta pangai to sia chumi zana thanglian a han mu chu ka lowa chuan a mu hil ngala aton mangrama chuan parmoi chu lo hmuin ma se a bei seidan chu ani hau lo thungani thi nuang le mit tui far zoi chung hian a lo hmua thanglian tuna chuan kan manga hlawom ta run kan to kani zaingen ngobula intluk lai khan kan pui chewa chu len tlang bul si ngopu kami te hian lo hriain tuna hian min run pha ta ni tuna chuan tran kha pui po kan lu thei to lova chong than zama kha lo puyang che tin lo aw lom maya thangli na ru po chu ana hle mai
parmoi pan nai han tum chu alo thei hau si lo ama aina sa pen chu han tum le chu ain tal har ta chu da thu chu lolin thom dim taka han hoi kul chuan serzol mi sang le chon tui mi kol po chu an lo thu chu ve hlol mai boka heng mi sang te hian mang in ang an mang ani ma na khuwa chu alawar chi lo na khoware ro chu ala to hau lo thunga meite chu han chom thain an ril ru sei chuak lem lo chuan meibula chuan an thu ta far maya an thian ton manglama in lan thin te chuan puyan ngai ni ti chu an hreveka ma se puina tur berle abul tan dan tur chu an hretlat si lawani chuti rualin an vaya an borual thut zongin midangai chu athadon hau si lawa hanti mai dan tur chu an hrethiam lawani mi then khat chuan hrethiam viau na han kam tam fale ro chu anom hau lo thunga reivak lo nuwa chuan tlangwal te po chu ron tho chuakin ei chu an rel chun zom ngala hetiang huna hian an rong bol hi an funa arem changa an bar mai thina ni ni tlang san tak tak ma thui takal tum chuan an chuak le ta ne na ro pui tak ne na let ni ma se an lom chu akim hau lo maya tlangwal tam takan chan ba ka pasal tha le upa te thleng chuan an chan tel sia ne na hian ken tel alo wanga tak em lungai na le lusun na mai ba ka erron ni na te po hi akeng tel hrim maya kar konga zan khathunan man le chuan herzol tlang chu an lut thei to dona herzol al chuan za chunga te chu lalnu hne na thuthlen tur chuan atir ta ni anni po phur zet chuan an kal nga wata hetiang huna lalmirin ni hi tlangwal te tan chuan choi moi na ro pui takani tlani tlak don sura chuan an kalna lama riabuk an sulna hmun chu an thlenga chulai hmuna chuan ri an tum le ta zo pui tlang atang chuan an bor boka ni khatan bo chin po athui lo hle mai sial engemaw zat an kai ho bok sinen an kal sol hlei thei meu lo ani chuta serzol mi sang le herzol mi sang chu in en ralin ngocha lama chuan an liam dun ta sesa chu an ning to dewani ma na pasal tha te pani chuan silai keng lovin thal an keng thunga thal fangla chu an nga hle mai sinen ngo chu acha ran lova alan dan maya chuan tu boram ma ani rin omlo moldung zui chuan anan kal le hleka chumin hu chuan tlang chung zola chuan chuang chuakin anan thlir kual chu le man lai kholui ni om tak khialo nia angai na reng an hrelo chuta han hoi kual ha in chulai mun la chu rau thla hian a bi faremoti mai tur hian are hian are tlok maya inding mu tur te chu om mia lo na anan kalzel ta ka chuan indin na thin ni om tak te chuan mu thei ta ma hroi tu serzol mi sang chu handing chatin helai mun hiani kal tura min hril na kha om zia nei ni ngat mai hang hak lok tiang khai tinan hoi kuala an bul vela te chuan mu thei lo hiron pen thofua in mi sang te la chuan hlo na mel hi an pu hau lo thunga an chevel le an hoi vel po chu ati buai ei lo ani thanglian chuan lunglian deuh tak khan phen zau chu muin avapan hnaya lung chorang taka kal hualin ari nang chu lo ni ta hau lo mai alo thui phian maya atop lama chuan nula pakhat ala mu ngai hau lo hi ama nung chon chuan alo dinga chu phim khurzet chuan pan phein thalngul domin thalfang po chu a hlat mia lova lamvelek an kara tlato ti chuan o han thianin chu nula ni nge yalang chu muang chang chuan aronin herta parmoi ai chuan anopan mel zok dewa a mel chu soisel tur om hau lowani chongtin leri ang mai chuan a khabea khuawang chin che hi anei kal mai boka ole khati zong kha emi thena tan chuan lo ni le phot sela
soita kan khan thlasi kritlang hrok tip deuh chung hian ka chiara a chir pawh ka chiaring thei vak lo ani